On salminaama musidɓe kala ko korɗo, mes salutations à toutes et à tous. Cette vidéo sera en français et en pulaar. Haray musidɓe, en ƴetta ɗo ɗe toɓɓe ɗo ɗiɗi hittuɗe. Aranere nden, en yewtay ko kañum Lansana Konte, Allah hinno mo yaafo, ko o yewtunoo kan kadi goɗɗo goo ɓattinooɗo mo, mo en alaa wolde innde mum ɗo, ko humodi e président Cellou Dalein Diallo. E kadi arten ka toɓɓere ɗimmere, fii en anndu enen on fii men no satti sifaade. En jonnan ɗo exemple ji Alpha Condé e Lansana Kouyaté. Faamon ɗo yewtere goo. Cellou Dalein Diallo kañum kadi e kañum Ousmane Gawal. Faamon piiji goo, anndon ko ma changen ko enten kon mentalité. Piiji goo no ton, ko ma wallindiren, si wonaa ɗum marsata. Haray ko ɗen toɓɓe ɗon ɗiɗi, nous avons deux points à l'ordre du jour. Comme je le disais, le premier point, nous allons vraiment parler d'une confidence de feu Lansana Conté à l'endroit du président Cellou Dalein Diallo. Le deuxième point, nous allons parler d'une situation et faire des comparaisons, le lien Alpha Condé, Lansana Kouyaté et Cellou Dalein Diallo, Ousmane Gawal Diallo. Haray musidɓe, ko ɗe toɓɓe ɗo ɗiɗi, aranere nden no mi yewtirno. Ɗon anndi ka aduna Allah ɗo, goɗɗo ko watta waɗu ko moƴƴi. So yi hannde ayɓe no ɗuuɗi, wonɓe mona e président Cellou, ɓe ronku ko tawde ɓernde maɓɓe no laaɓi. So tawno ko tuununooɓe, ma harayno ko ɓe feeno ɓe marno chance, ɓe feeno marno doole, ɓe wanno piiji goo wano ɓe waɗiri, hano ni ɓe rukanooma. Hano ni ɓe rukanooma. Kono so yi ha jooni ɓe ronki, c'est parce que, oui, ɓe jaɓaali, wano ɓe yewtirta non, mi jaɓaano jiiɓude hoore am. Jiiɓugol hoore mum ko feendo Allah okku ma feere. Kon suma jiiɓata hoore ma, kon suma kam moƴƴinta hoore ma. Sa jiiɓi hoore ma, kon ɗon yaroyata. Sa moƴƴini hoore ma, kon ɗon hettoyata. Haray woɓɓe goo témoigni e hoore Lansana Konte, Allah inno ɓe yaafo. O anndi yewtere nden, no nanirɗen non, ko non wonɗen expliquerande yimɓe ɓen, fii yimɓe ɓen anndu, président Cellou wonaa meereeɓe. Ñande goo, kañum président Cellou immino yehi hiwragol kañum Lansana Konte ka makko, Bantama. Ɓay ɓe yehi ka kañum Lansana Konte, Allah hinno yaafo. Ɓe naati tun, ɓe hewti ka salon, ɓe itti paɗe ɗen, ɓe yehi ɓe jooɗi takko Konte, ɓe hiwri Konte moƴƴa. Ɓe woni ɗon seeɗa, ɓe lanndii si hayfi, ɓe toranii ɓe ɗon Allah, yiltii ɓe ni ɓe hucciti, ɓe arno hiwragol ɓe. Ɓe immii ɓe hooti. Ko ɓe yalti, ɓen mawɓe seeditiiɓe ɗun ɗon, soosooɓe kadi, ɓe inni Konte innuno ɓe nden ñande. Oya yaltu, Cellou Dalein yawtu no gasa. Mi anndaa si président Cellou no anndi on histoire ɗon. Parce que o anndi yewtere ko e yewtere yaltata. Alhamdulillahi, meɗen yewtida himɓe buy, tawata kadi ko himɓe tigi tigiiɓe leydi ndi. Ko woni fof yiɗaa kene, men yaltinta ko woni o. Mais ko tawata kon yimɓe ɓen duwa humpitaade men adday ɗo, annden ko maa tun wakkiloɗen, Allah no ɓaawo men, mo yeeso men, mo hakkunde men kadi. Kanko woni fii men. Ko on sumaati, Konte inni waayi o. En hi. Wani ko mafule di tun en nayno e kañum Cellou Dalein. Donc, waayi o, wo o. Mi neeɓi golludude e yimɓe. Neeɓi golludude e ministre ɓe. Kono mi ronkuta heɓude mo mi hooli hewti o ɗo. Himo wondi e needi. Himo waɗi doyi. O tuunantaama. Koy mo laaɓi poy. O ɗo, hilan hersi mo, hilan teddini mo. Parce que mo teddini ma, a teddinay mo. Wo yimɓe buy aray ɗo. Yimɓe buy aray ko an ɗo. Kono oo ɗoo, si o ari ɗoo, no arita non, ko kanko tun ardirta on façon ɗon non. Inni wo Gine. Janngo janngo min si mi alaa ɗo. O, si Gineyen iwtiri ɓaawo o, ɓe heɓay nafa. Billahi ko ni mi yewtira. Si ɓe iwtiri ɓaawo o ɗo, ɓe heɓay nafa. Non non ko Konte, o anndi kadi men, ko ɓe arno tun ɓe innuno Konte, ɓay ɓe innama ɓe ardo parti o. Ɓe immino pour la reconnaissance, parce que neɗɗo, il faut être reconnaissant. Ɗum ɗo, o école ɗo, Ousmane Gawan duwano naatude o école. Parce que ko ɗum en taw dugula ɓura dampo wallitiiɗo ɗum woni goɗɗum. On faami? Kañum e président Sellu, ɓe immino, ɓe yehi haa ka Konte, ɓe ni, "A, lan faala ardaade parti, kono ko feƴƴi kon hakkunde men, gila mi fuɗɗi haa ko fewndi ɗo, so tawi a wonoyay candidat e élection, mi waawataa yaltude contre ma." C'est ce qu'on appelle la reconnaissance. Hay se woɓɓe o nanay ɓe naw politique, non. Ko dugulayaagal politique, ko ñanneyaagal politique. On faamaali, ko feetereyaagal won ɗon wolirde, no yaafotono. Ɓe hundu kamɓe hewti ɓen, ko feetereyaagal won ɗon yewtirde ɗum. Parce que en tant que changealo mentalité, mais sikken enen, ko yawat tun ko ɓoyli kon si heɓa. Si a jokki ko ɓoyli kon haa henɗiɗa. A luttay kon e kon ko ɓoyli ɗon haa ñande ko hersa yantoya hoore ma. Landanel Alpha Condé yetto on ko nu woni nder ton. Mais alaa feƴƴude ɗon. Donc, ɓe Konte inni, "A, wosi ko sabu an noy nono mi ƴettata parti, mi wonta hoore, tawi mi présentata ko sey an a wona e candidat." Konte inni, "Duwaw janɗi no ɓaawo ma. Ƴettu, continue combat ma politique o. Lan weltanima, lan du'anima." A innay Sellu anndu Konte feƴƴinay woni hakke ma. O yii ko Allah kon. Donc, ɗum ɗon, ko yimɓe ɓen faamu ɗum ɗon. Arten non kadi fii ko min ɗon Alpha Condé Kouyaté. Ndaare trahison jano. Non nde ko Alpha trahison mo waɗi ɗon e Kouyaté. Kouyaté ko waɗi kon fof waɗani kon Alpha fof. Malgré tout, malgré tout ce qui s'est passé. Jamais kañum Lansana Kouyaté yaltaali flagramment wano Ousmane Gawa woni yaltirde ni hannde contre Sellu. Haɓɓi tout liɓa e on tigi tunninamo ay simo kañum Kouyaté simo wolde ka gondo. Tan Alpha o critiquayno régime o. Mais wano, c'est que piiji goo no ton. Jamais o watta. Et pourtant, na ɓe gootu. Hein? Kouyaté no marno droit façon ji buy hoore kañum Alpha Condé parce que ko haute trahison. Par contre, Sellu e Ousmane Gawal, wona trahison won ton. Janfii ɗon ko kañum Ousmane. Parce que kanko yeeyi tawti système, haɓɓiti piye en kadi, piirida e men. O yii yimɓe men ngono wayri non. O yii problème on. Est-ce que ɗum ɗon waawi ɓantude fii goɗɗo? Jamais. Donc, ko en heɓan kin hakkil. Ko en heɓan kin hakkil. Ɗo waawi critiquude système. Ɗo waawi critiquude musiɗɗo ma ardiiɗo laamu ma goɗɗum, mais ko ɓeynata kon critique objective. Sikki hara koko rewi, koko nani, koko feewi. Mais an cukkoɗaa goɗɗo fii tun a faalaa mo tunndina, ƴetta penaale aduna Allah ɗen fof bappa hoore makko. Ko enen watta ɗum, enen wiimiye. Ɓeeɗa, hay so ɓe waɗde, kono ɓe alaa ɗo yaltintinde d'une manière. Ndaare e misal, Alpha ko waɗi kon Lagine fof, bone, bone, ko waɗi kon fof. On compte maninkaaɓe, reconnaissayɓe Alpha no bonni. A futtu tu wolde, ɓen no nono. C'est que jamais ɓe wolta bilan sombre makko. Ɓurɓe ɓen, min naalɓe fof. On faami? No woodi on ɓe critique de. Critique objective on no moƴƴi. Ɗum ɗon non hay so tawi ko hoore neene gooto ma. Mais ko heɓugol gayngol on tigi woni moƴƴa. Sékou Touré ko waɗi kon fof, on compte maninkaajo woloowo, kamɓe toujours ko père de l'indépendance ɓe wiyata. Ɓurɓe ɓe. Koye ɓe sali Sékou Touré ko kanko woni sabu bonnugol Lagine. Hiɓe sali ɗum ɗon. Hiɓe heewi ɗum ɗon, ɓe jogii ɗon. Donc, ɗin mentalité ji fof, no inna non, goɗɗo ta tawtude fenaande. Woni mo hoore ma, woni hoore goɗɗo, ta tawtu fenaande. Men no fof ko no men wolirande, ko en watta yili enen kadi e piiji buy no ton. Annden, mo ma on sa wallata mo, wota liɓu mo, ta heɓan mo Bonere ɲaa nii nii, ɓe faalaa kamɓe on ɓen ka système laamu Dumbuya ni, tawaaɓe e janfa kan contre Sellu, fii to Sellu ardo, musiɓɓe men wiimi e hinno tawa. Bien positionné encore. Ala fof yiɗaa kene. Kono saa yo on hewto en non kadi ko wole. Donc, watta yili. Voilà, comme je le disais, mes frères et sœurs, je vais faire un briefing. Vous savez, la vie, c'est une question de confiance. Cellou Dalein Diallo a été dans le passé un homme de confiance de feu Lansana Conté, qui s'est confié à un doyen à l'époque, lui, feu Conté, qu'un jour, Cellou est venu lui rendre visite, il était souffrant. Et dès qu'il est arrivé, il a levé les chaussures dehors, il est rentré. Au salon, il a trouvé Lansana Conté et un doyen. Il a salué, il a demandé si tout va bien. Il lui a salué avec respect et considération. Après tout, quand Cellou s'est retiré pour dire à Conté, bon, je rentre, j'étais venu pour vous rendre visite. Dès qu'il est parti, Conté a dit à ce monsieur que vous voyez, que tu vois Cellou là, le Fuledi là, ma Fuledi. Tu vois mon Fuledi là, que c'est l'un de mes hommes de confiance. Et c'est un homme très poli, qui n'a pas de problème, qui est honnête. Et moi, je pense qu'après moi, ce monsieur-là, si les Guinéens le suivaient, ils allaient retrouver ce qu'on appelle le bonheur, parce qu'il est très honnête. Voilà, c'est Conté qui l'a dit selon ce doyen, par une confidence. Voilà, c'est pas parce que oui, je suis de l'UFDG ou que oui, je veux que Cellou Dalein Diallo soit président, mais tout le monde reconnaît ça. Les cadres, je vais vous faire une confidence moi-même. En 2010, lui, Ousmane Kaba, docteur Ousmane Kaba, il a dit dans les couloirs de la radio Soleil FM, Guinée, parmi tous les candidats, Cellou Dalein Diallo était son homme de confiance, qui connaît bien Cellou, que Cellou est un cadre honnête. Ils ont travaillé ensemble au ministère de l'Économie, ils se connaissent bien. Il dit, Cellou est un homme très honnête. On demande, mais pourquoi vous ne voulez pas alors se rallier là-bas ? Il dit, ah, on ne peut pas tout expliquer. Ouais, c'était à cause de la communauté. Ce n'est pas autre chose que ça. Il a préféré suivre l'autre camp, le camp d'Alpha, parce que oui, comme on le sait toujours, c'est Dimbramoya. Et on sait comment les choses se sont passées, surtout en 2010. Certains ont été forcés pour aller là-bas et d'autres sont allés de leur gré parce que la philosophie, c'était que il fallait nous encore. Et ça n'a pas marché comme ça, toujours. Voilà. Donc, essayons de revoir les choses pour sauver notre pays. Nous sommes tous des frères et des sœurs. Nous n'avons pas droit à l'erreur. L'objectif, c'est de voir comment est-ce que ce pays-là peut se développer. Et ceux-là qui peuvent mettre le pays en valeur, bâtonnons afin que ceux-ci accèdent au trône, être en haut pour pouvoir diriger le pays, afin que tous les Guinéens, que tu sois forestier, que tu sois Soussou, Malinké, Peul, que tu puisses en bénéficier. Voilà, mes frères et sœurs. Que Dieu bénisse la Guinée et tous les Guinéens conscients. Était là votre bien-aimé, votre serviteur, Tidiane la Puissance.